lupa like, comment, and subscribe. Radio Lovers, balik lagi dengan gue Teddy JL di channel YouTube Niki Motor. Kita kembali ke episode unboxing teman-teman. Kali ini gue mau unboxing DSP terbaru dari Zevox ya. Ini tipenya adalah ZD 8.4 DSD ya. Di tengah ramainya kompetisi persaingan perangkat DSP ya, Fox Research mengeluarkan produk ini sih nggak tanggung-tanggung ya teman-teman. Jadi ini adalah DSP dengan high-res audio player built-in jadi satu ya. Dan di produk ini banyak sekali disematkan fitur-fitur yang dahsyat untuk sebuah DSP ya. Kalau kita cerita fitur DSP itu sudah umum ya. Jadi fitur DSP yang EQ-nya 31 band, crossover-nya bisa lengkap ya. Itu semua brand sudah bukan hal yang spesial lagi ya. Nah, kali ini Zevox ini mengeluarkan terobosan baru ya, yaitu ditambahkan DSD high-res audio player ya, yang sudah support dengan semua format file high-res ya. Selain itu, Bluetooth-nya juga sudah support dengan transmisi protokol yang high-res juga ya. Bahkan sudah support juga dengan LDAC transmission ya. Itu udah kasta paling tinggi dari protokol transmisi audio Bluetooth ya. Nah, di video kali ini selain gua unboxing, gua kasih lihat fisiknya seperti apa, input-outputnya, protokolnya seperti apa. Gue juga pengen ngasih tahu pengembangannya apa aja yang bisa dilakukan oleh DSP ini, yang fitur itu adalah di atas rata-rata DSP lainnya ya. Selain itu juga gue akan ngoprek-ngoprek sedikit fitur-fitur yang ada di controller yang built-in dengan DSP ini gitu. Apa aja yang bisa dilakukan oleh controllernya. Karena itu juga satu hal yang mesti di-highlight dari prosesor ini, yang prosesor lain nggak bisa gitu ya. Oke, nah kita mulai lihat dari packagingnya ya. Di sini ada spesifikasi dan fitur-fitur yang ada di DSP ini ya. Ada DSD, AKM, LDAC, sama ini analog device ya. Ini adalah chip-chip yang dipakai sama DSP ini yang membuat dia lebih spesial daripada perangkat DSP lain ya. Jadi di sini sudah terang-terangan dituliskan high resolution ya. Oke, mari kita buka. Buku manual di dalam. Ini adalah bracket untuk masang si DSP-nya, unit DSP-nya. Ya, ini dongle Bluetooth-nya masih dibikin terpisah ya. Nah, ini Bluetooth-nya sudah mensupport Bluetooth 5.0 ya, teman-teman. Oke. Nah, kabel, soket ya. Oke, teman-teman. Nah, ini secara fisiknya dia sama pendahulunya Pro 8.6M. Nah, bedanya di Pro 8.6M dia built-in amplifiernya 6 channel. Sedangkan di ZD 8.4 Pro DSD ini built-in amplinya hanya 4 channel. Ya, which is 4 channelnya itu wattnya juga cuma 25 watt ya. Jadi ini kelihatan banget si Fox Research ini mendesain DSP ini tidak difokuskan untuk internal amplinya ya. Jadi hanya dikasih 4 channel built-in amplifiernya. Jadi ini lebih akan dioptimalkan jika menggunakan external amplifier ya. Ya, mungkin 4 channel built-innya hanya untuk speaker belakang contohnya ya. Speaker belakang atau speaker surround ya kan, atau bahkan buat center speaker ya. Jadi untuk speaker-speaker secondary gitu. Nah, sedangkan speaker utamanya bisa dipakai menggunakan external amplifier gitu ya. Kita lihat ya fitur-fitur yang ada di sini. Salah satu perbedaan lain dengan pendahulunya juga di sini sudah disediakan 3 slot untuk media player ya. Media playernya ada 3 slot USB, jadi banyak sekali pilihan untuk USB slotnya gitu ya. Jadi bukan hanya satu ya, ada 3 pilihan untuk USB slotnya. Selain itu 8.4 Pro DSD ini juga sudah dibekalin sama digital in dan digital out ya. Nanti gua akan cerita kelebihannya
digital in dan digital outnya ini kegunaannya untuk apa. Oke. Nah, untuk high level inputnya tetap menggunakan 4 channel ya, high level input. Nah, bedanya lagi dengan pendahulunya, ini sudah dibekalin dengan 2 pasang auxiliary input ya. Kalau yang dulu cuma dapat sepasang auxiliary input, sekarang sudah bisa 2 pasang auxiliary input. Oke. Pre-outnya tetap bisa menggunakan 8 pre-out ya. Jadi selain internal amplifiernya bisa juga dikeluarkan lewat external amplifier. Oke. Nah, bedanya lagi teman-teman, ini sudah support untuk steering wheel control. DSP ini bisa menjadi fungsi sebagai head unit juga. Jadi sudah bisa connect dengan remote steer yang ada di mobil bawaan orisinil ya. Soketnya juga sudah dikasih. Kita cek ada nggak soketnya ya. Ini soket buat steering wheel control ya. Jadi sudah dibekalin juga. Ini sudah nggak ada bedanya dengan head unit teman-teman. Hanya bedanya dia ada display kecil ya buat monitornya. Nanti kita akan lihat unboxing juga untuk displaynya. Oke. Nah, itu kurang lebih fiturnya. Ini kurang lebih adalah main unitnya. Sekarang kita lihat untuk controllernya ya teman-teman. Nah, ini dia controllernya. Nggak terlalu berat ya, fisiknya enteng. Lebih besar daripada pendahulunya karena di sini juga memuat lebih banyak informasi yang bisa dilihat oleh user, yang bisa diakses oleh user. Jadi di Zevox yang model DSD ini di controllernya sudah bisa mengakses settingan DSP-nya. Jadi buat kamu yang seneng ngoprek-ngoprek settingan DSP-nya, di sini sudah ada fitur untuk langsung akses ke memori tuningan audionya ya. Jadi bukan hanya media player, bukan hanya ganti memori ya, tapi sudah bisa akses ke equalizer, crossover, time delay, mainin crossovernya semua bisa dimainin di controller. Jadi nggak perlu buka aplikasi HP lagi atau buka laptop ya untuk akses ke settingannya. Cukup dari controller ini sudah bisa mengakses ke semua settingannya DSP ini gitu ya. Nah, ini controller karena bentuknya juga tipis ya, nggak terlalu makan tempat. Jadi kita bisa customize dengan sangat enak dimanapun tempat yang bisa terjangkau dengan enak gitu ya, di dashboard atau di console box ya, atau di konsol dekat persneling gitu ya. Banyak pilihan untuk menaruh controller ini. Nah, begini kira-kira fisiknya si Zevox ZD 8.4 Pro DSD ini. Pertama kita sayangkan ya, kenapa cuma 8 channel, sedangkan mobil sekarang ini banyak sekali kita butuh channel DSP ya. Kadang-kadang kalau kita main depan 3-way, udah nggak cukup channel untuk main speaker belakang ya. 3-way plus subwoofer, channelnya sudah habis. Buat row 2 udah nggak dapet nih gitu kan. Nah, tapi dengan penambahan digital output dari prosesor ini, sebenarnya kabar gembira nih buat teman-teman kalau misalnya butuh channel banyak untuk DSP ya. Jadi caranya bagaimana? DSP ini sendiri udah built-in dengan 8 channel prosesor ya. 8 channel prosesor dengan 4 channelnya sudah built-in dengan power amplifier. Dengan adanya digital out, ini menyelesaikan masalah. Jadi kita bisa menggunakan unit ini sebagai satu buah prosesor. Dengan digital outnya kita menggandengkan, tandemkan lagi dengan satu buah prosesor yang built-in dengan digital input ya. Digital input, digital out sini keluarnya ke eksternal DSP lagi yang punya digital input. Misalkan katakanlah kita tambahkan lagi prosesor 8 channel lagi dengan built-in 6 channel ampli ya. Berarti kita total memiliki 16 channel prosesor dengan amplifier 10 channel ya. Jadi ini solusi banget teman-teman, sehingga si Zevox ini kita bayangkan sebagai sebuah head unit yang memiliki 8 channel prosesor gitu, dengan high res playernya. Ini sudah solusi banget. Jadi head unit utama yang di mobil hanya bersifat sebagai display. Media player utama adalah di DSP. Kalau dulu kita memakai 2 buah prosesor, kita nggak bisa misalnya direct Bluetooth streaming ke salah satu prosesornya, suaranya nggak keluar di prosesor yang lain gitu. Tapi dengan cara begini sekarang ini yang menjadi head unitnya. Berikut built-in dengan 8 channel prosesor, sehingga kita streaming Bluetooth direct ke sini atau media playernya lewat sini, lewat digital outputnya dia masih mengeluarkan suara yang murni ke prosesor berikutnya. Jadi bisa gandeng 2 prosesor, kita memiliki prosesor 16 channel dengan ampli total 10 channel ampli. Jadi komplit banget teman-teman. Sistem bisa sangat ringkas dan
tujuannya bisa tercapai. Satu media lewat ini sebagai head unitnya, sedangkan umpan ke prosesor lain sinyalnya juga murni, nggak terpengaruh sama prosesor yang ada di sini gitu. Nah, jadi itu kelebihannya ya. Di akhir video ini kita akan kasih dengar hasil suaranya prosesor ini. Nah, itu dulu unboxing kali ini teman-teman. Nah, buat teman-teman yang berminat sama DSP ini dan pengen konsultasi lebih lanjut bagaimana penggunaannya, aplikasinya seperti apa, kombinasinya seperti apa, dengan barang-barang apa dan sebagainya supaya optimal, silakan langsung japri ke WA hotline Niki Motor. Kita akan kasih solusi sesuai dengan kebutuhan dan anggaran yang Anda miliki ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Kita ketemu lagi di video berikutnya. See you guys, dah. Got up before. Sure ain't easy for you to let off the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving the feeling? Push me, are you in the don't see what you're seeing with the messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, fuck with it, please let it go. Oh, no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet.